Hello mga kabukid. Napunta akong area kabukid dom. Nasumatunga baga kayo na isang sumatunga akong kambrutan kabukid. Mga isa kabukid kay anak. Then balik ng tapos kambrut. Mga daw siya. Muna ako sa mga Sara. Let's go kabukid. Mga ambrut ako natunga dito. Mga kabukid. Dito ka. Muna si Papa mga kabukid. Nag-ibot kay magagsagbot sa tunga-tunga. Namang area, namang basakan. Nara ko guys, mga kabukid. Ay no, ito pa. Papa mga kabukid. Naman yung area. Namang og sagbot si Papa kabukid. Ayan siya. So, maunong yung mga kabukid. Dali na tama yung video. Thanks for watching.